Sebagai upaya menekan tingginya inflasi di Kota Seribu Sungai ini, Dinas Perdagangan wan Perindustrian Disperdagin Banjarmasin akan mengimpor baras dari daerah Pamanukan, Jawa Barat. Pengadaan baras dari luar ini sebagai alternatif terkait persediaan baras di Banjarmasin. Baras Pamanukan ini akan sesegeranya dikirimkan ke Banjarmasin agar bisa menekan tingginya inflasi hingga nantinya bisa menekan harga baras lokal. Sebagai upaya menekan tingginya inflasi di Kota Seribu Sungai ini, Dinas Perdagangan wan Perindustrian Disperdagin Banjarmasin akan mengimpor baras dari daerah Pamanukan, Jawa Barat. Kepala Disperdagin Banjarmasin Ihram Mubtesar wayah ditakuni Prima TV kamarian Rabu, 4 Januari 2023, memadahkan pengadaan baras dari luar ini sebagai alternatif terkait persediaan baras di Banjarmasin. Alasan pemerintah kota mengimpor baras dari Jawa Barat dikarenakan jenis barasnya nang hampir sama dengan baras lokal atau Banjar, yaitu memiliki rasa karau sesuai dengan nang dikonsumsi oleh warga. Menurut Ihram Mubtesar, baras Pamanukan ini akan sesegeranya dikirimkan ke Banjarmasin agar bisa menekan tingginya inflasi hingga nantinya bisa menekan harga baras lokal. Dikarenakan harga baras Pamanukan Jawa Barat hanya berkisar Rp12.000 selitarnya. Ihram Mubtesar menyatakan, baras yang berasal dari Jawa Barat ini nantinya akan didistribusikan kepada warga untuk menjadi baras alternatif atau pengganti baras lokal, namun hanya bersifat sementara, sambil menunggu petani lokal di Banjarmasin memasuki masa panen. Untuk berangkat ke Pamanukan, Jawa Barat, untuk kerja sama antar daerah, karena kita menilai beras di sana itu mirip dengan beras Banjar, pra atau apa namanya? Karau, karau. Karau. Karau gitu ya, tidak pulen. Nah, insya Allah tadi kita juga sudah lapor dengan Pak Asisten 2 terkait dengan rencana keberangkatan untuk penjajakan kerja sama antar daerah dengan Kabupaten Pamanukan. Artinya itu kan yang akan didistribusikan lah di Banjarmasin. Sementara belum panen. Dulu. Oh, ya, panen gitu, Pak. Sementara belum panen karena kan sementara ini kan untuk alternatif. Jadi biar masyarakat ada alternatif pilihan ya.